Yangi kwangeye makongo kadunga ngeta nzambia mpungu tu kadunga walungira mu bya byonsono nzambia myawira nzambia batsako Mfumu Kimpeve mulwengisi munsa ya mvimba mumwanda Kongo Mfumu Mpandu kokolo amampungu mumbanza Kongo mumbemba Kongo mbumbaluwa pina zanza nzambia sambila abankaka ze o tuka muna tuka Kongo temuntoto cha toto mya Kongo makongo ngunda mtembo mayangi kwa ngeye utuveni ngolo yevema mulwaka vafulu kya ukita mampungu mudonza makaribe toto na bala baku bena Kongo mabama nseke mafama na yinga na o makongo ututela masemu la kika lolo bonso kwa salida bakulu beto munsilu za Kongo Kikulu ya Kongo ututela maseta mampungu muyonza mavava okamusonga sana zintoko kopeleko tata ka muvwanzi valangaliko kansi ni mukutonda mukusika ye mubaki ntuwaji na mase ye ngudi ye bandongo bena muna Nsinda mpandu muloki la kyaki kya nkoto lo Mfumu Mpu Ngoko Lukanda kusimu mpemba mulaki kya nsono makongo kalunga nge ufilisanga bisali vava ntoto tuka muna Nsinda mpandu utukubikanga mutufilisa vava nsa mukusalira nidia utata bonso wafilisa mama Mvita Kimpa wakivana nkayulu bajoka mvimba mudiangu ya Kongo bonso wafilisa mutaki mbangu waiza bangu la Kimpa ya Kimpeve o yandi bamutuba muboloko wafuila mfuma kumatatu muboloko bonso wafilisa mfumu Matsoua mukilweke kimayala o yandi mukuzikula mwana ndombi mumuvaikisa mukinanga mukinkole mushosho di batukoti saba ndundu temula kikandolo zintumwa ko za yara mumbanza Kongo za viluka bakusalira bafesoka batiluka mizingu baba yoka baba zenga mitu baba tuba o tata munzari pele ko baba ndata munsiza kinzenza bakondolo mpema manza ngeye tata ini Kingunza chanulendo kansilu lukabuli watuvana mumbanza Kongo Kingunza muningu wangeta mampungu munza Kingunza muinda Kongo Kingunza mwela Kongo Kingunza nsilulu za Kongo ziwabonga ziwasa nkampila byese ema yangi o tamampungu mudyote liwavanga katika kanda la ndombi muna kindombi keto kwa beto bala ba Kongo matondo tamampungu tuvutuli mulaki kyandolo o tata katunena na mamingi kuma tuvova mudiambu dia ntangu tamampungu itona kuma gansitu yonza manevava zini nsilulu za yeto tonafuanisa mubundu li sisili Mfumu Mpu Ngoko Lukanda musaluki ka sisili tata ngoko yadisa munza
yayi. Oh yandi wa muvana tamapungu makabu. Matatu. Kimvuka ke yaya hita Kimpa. Kimvuka. Kambuta Matsoua ke dusansu. Mbongi ya Kongo. Oh tamampungu ibe nako kila entambi tela kikadolo. Yoni bisalulu. Bikasiri tambula vava ntoto. Yani wakusabira. Yani wavwezoka. Watsiduka. Bamunyonya. Oh tamampungu bamugwinda matari kansibu na bukatelama. Oh tata mulutumula ngeye. Mujojo matondo kakato na vutula. Muma kasiri vanga vava ntoto. Yeto na lomba ngapentangu kantangu. Wana musila nlemvo. Oh tamampungu mama kasiri vola vava nza. Kakweni na muntu kwa wena walunungu valuselwa ngeye. Beto babonso do tusumuka ngatangu kantangu. Mudiamu tinzai watu filisa tata nzaya butankanu. Oh mudiojo kasi wena mona salukika siri sala o tata. Mona miturila, mona bala. Oh mona nkanda nzila. Ukatu sisiri mumbanza Kongo. Oh ba Kongo ntapila biesema yangi. Wabwingi tavila nzila. Kasi wavova kwa yandi lufutu kisara malambu. Wakulumu na nkanda nzila. Mumazinga mulolo mansilulu za Kongo. Mawasonga kwa nkaka mfumu mbanza chula cha mukangi. Kuna mongo wa nsilulu. Medizimu muka kwa Mfumu Mpu Ngoko Lukanda. Mujojo tata. Wena zanguka. Oh wena tata manamu mukudikila. Wena tata manamu muvana vya ndongo. Gahezi makalema. Bonzo bulema ntangu. Bonzo bulema angatata. Ongonda. Mutata manamu yala mutoto mya Kongo. Oh mnuana nda kungu kia mwana ndopi. Mujojo tata kwa beto tuizili vava. Ni matondo kakatutama vutula. Mudiamu ti. Mamini kasiri yiri kamubeto. Mvita za zingi kasiri mwana vava ntoto. Yani siri sala. Ye mujojo tata sisiri nimbutu. Buda mujojo ningolotwe na lomba kwa beto mpe. Pasita tela manangwi. Mukibakala. Mulu zolo la makerika. Lukeri sari la yadi. Kasi tamampungu kamudisu kunchaluka yako. Kamuvalanga niko kamukitumpirika ko. Oh tata Kingunza na nsilu zangege. Mujojo Kingunza chakula bala ba Kongo. Kingunza kikula bena Kongo. Ni Kingunza kiyala mumbanza Kongo. Ntangu entangu kaimani. Mujojo tata wakwa kulokela kya uki. Mase yengudi yebandongo bena muna Nsinda mpandu yebazietele twena kala kintwali mulokela kya uki myole pele ntaku tukambatu kulwe manunu empasiba boba bonso no binzili fafa ota mapungu bena madiamu mapila na pila bena tamampungu oza vita za mpila na mpila tata wena simba wena buka bena muna bimhangu mbau ya kile na lema katili yeto nikuna batondo mavutulo enkasukulu enkasukulu Tata na mama tikela mane